Dan ada satu yang unik sih Bang. Kata ayah temanku gini, mungkin dilempar-lemparin garam yang daerah-daerah panas gitu. Kami menuruti apa kata ayah temanku. Jadi kami melempari garam kalau misal ada sesuatu yang ngerasa nggak enak di tempat itu, kami lempari garam. Lempari garam sambil baca bismillah, gitu. Kan tadi di awal sempat singgung yang kamar kayak pengabdi setan gitu. Nah itu kamar yang tadi itu ya, yang dilihat sosok cowok itu apa beda? Iya Bang. Oh. Yang kamar 3 Bang itu. Jadi kami melihat sosok itu di kamar 3 yang awalnya pas saya survei itu ngomong lah tentang pengabdi setan itu, dan aku langsung ngerasain ada angin yang lewat dari situ. Itu kejadian apa aja yang di kamar 3 itu tadi? Nah, ada satu kejadian yang belum saya ceritain Bang. Di H-3 itu Bang. H-3 itu ada satu kejadian yang belum saya ceritain. Ada satu namanya Mauli, temanku ini ngerasain kalau misal di situ itu ngerasanya kok panas tapi pindah-pindah dari atas sini, dari sini, semua pindah-pindah. Jadi panasnya dari atas sampai bawah itu pindah-pindah. Padahal kondisinya saat itu sedang dingin Bang. Cuma dia doang yang ngerasain panas tapi pindah-pindah gitu. Dia ngerasa panas tapi pindah-pindah panasnya? Iya, jadi kayak ketempelan api gitu Bang. Tapi dari kepala, tangan, kaki pindah-pindah gitu. Padahal di situ nggak ada apa-apa Bang. Itu yang suara cewek dari situ juga kamar? Kalau suara cewek itu pindah-pindah juga Bang. Kadang dari ruang tengah, kadang dari belakang. Ketawanya tapi sama kayak gitu? Ketawanya sama. Perempuan dewasa ketawa hihihi gitu. Mungkin itu sudah menjadi kebiasaan di rumah itu Bang. Kebiasaan yang belum kita tahu sebelumnya karena kita kan pendatang baru. Kebiasaan sudah lama rumah nggak ditinggali, kemungkinan emang banyak penghuninya situ Bang.